Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, horas madita saluna, selamat hari Minggu Advent paduahon. Adorang sotapuka parminggota saat mahita di ulaon na hohom.
Amin. Tapuka ma parminggota marede sia bukede nomor 30 ayat 1 ayat 2. Marhite hite goharni debata ama, dohot goharni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goharni tondi perbadia, natu mepalangit dohot tanoon, amin. Idama hatop dauro, tiopma nadiho nuaeng, asa unang adong na membuat tumpalmi, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami nadibadua gijang, namandok moleate dohami tuho, ala dipaboton ho, tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogot langit dohot tano, alai nahot doanggo hatam rodi saleleng-lelengna. Akup nii ikon patar do sogot saluhut jolma dijoloni habangsa paruhuman mi. Saya sima roham di hami, pahotma rohanami marhaporsiaon di hatam marhite-hite tondi parbadia, padungo ma hami jala paringgas hami martangiang, asa marlasi roha hami pai mahonho, jala asa dapot hami hangoluan na sora sudah, amin. Marede sian buke deo 45 ayat 4. Patik ni debata sihang uluhon nota di minggu Advent paduahon on ima sian patik parjolo 1 patik 10 patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bayanonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang
dohot na di Banua Tonga on, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalana aihona uhumna do sogot aka na marsineang di goarna. Patik paupathon, ingot hamuma papadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak pe namange batihat hutam. Ai dina onomari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianani jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado pando ni debata taringot tupati na sapului ondo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paupathon, pinopar ni akana sogoroha diau, alai asido rohaku diaka nama ribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalau si patiki. Atong rap mangido gogo mahita siat tuata debata, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulao naom bartupatimi. Amin. Marede hita sian bukede nomor 30 ayat 6.8. Tatopoti madosata, ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, na pungudo ami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham na godangido, saya si maroham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna,
Saya sungguh lima rohanami, asa mubah roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosa. Songonodo holong pakaholong ini debata di Portibion. Pola do anak nasa sadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Hudul mamu. Marede siya bukede 453 ayat 3. Hatani debata turpu epistal di minggu on ima natar surat di Markus sada ayat sada 1 ayat 8 marga tisoring mahita majahasa. On ma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni naman jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma sidalanan nai. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea rodi sude halak Jerusalem. Manopot ibana jala di pandidihon do nasida di batang air Jordan dung ditopoti bedo sana. Ondo jamitana naroma sian pudiku nagumogo sianau nahurang tamado au pauduk au mangkar hari tali ni si patuna. Aik do haji dion tuamu, alai ton di perbadia do di dion tuamu. Ima sahatna, martua do akana tumangion hata ni debata jalana piopsa. Amen. Marede hita sian bukede nomor 43 ayat 2.4.
tahari dako maha porsiao tai songona hinati dako ni dongata saha porsiao di sandok portibion rap mahita mandok. Tabegima jo titing di Huriata, AKBP Ramangun, Minggu 6 Desember 2020. Parmingguon di HKBP Ramangun. Minggu sadarion 6 Desember 2020 do seterusna ganup hari Minggu di Patupa Huriata do obatali parmingguon di gereja. Ima pukul 6, pukul 10 bahasa Batak. Pukul 10 tolu, doho pukul 10 tolu bahasa Indonesia. Ruas nanang berminggu di gereja, jolo daftar marhite WhatsApp, manang WA, manang SMS. Tu kelas center HKBP Ramangun. Nomor 08 sada 2 sada 06 tolu. Di hari Jumat, doho hari Sabtu, mulai pukul sia, sahatu pukul 10 wib. Lau manotuhon kota. Wajib memakai masker, mencuci tangan, dohok menjaga jarak. Sudah per minggu ini kecuali pukul 6, tetap do disiaran langsung live streaming siang gereja. Kegiatan kategorial dohok punguan. Alanong merujuk tapar huriau tahun 2020, lau mengarade tu area tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, sudah kegiatan kategorial mana punguan di Huriata masohok majolo di bulan Desember 2020 do bulan Januari 2021 aka kegiatan mulata mamuse di bulan Februari 2020 sada. Sinodi Gudang HKBP. Rabu 1 hari Minggu tanggal sia 1 tanggal 10 Desember 2020 naik patu pauma Sinodi Gudang HKBP di Tarutung lama milit pimpinan HKBP periode 2020-2024. Borhak do pendeta resort HKBP Ramangun, pendeta Hardi Lubat Tobing STH, utusan ni Padita Dohot Situa Senior Juniper Timbul Sahala Panjaitan, utusan ni Situa. Tatang Yakoma, asa denggamar dala sude sinode gudangi, bae sangap di Guari Tuhata. Natal Dewan Koinonia. Obartu Pesta Natal HKBP Ramangun tahun 2020, Panitia Natal Dewan Koinonia Patu Paun, Lomba Koper Lagu, Doho atau Tuan, Lomba Boi di Dohoti Sudi Keluarga Manang Individu. Peserta wajib mengedeo lagu buku ede nomor 510 sada Putri Sion. Dosada lagu rohani bertemakan keluarga. 2. Lomba menghias pohon Natal, doa atau tuon. Dina menghias gaba-gaba ikut melibat sude anggota keluarga. Bapak, ibu, doa danak. Sude peserta lomba wajib memposting video, foto Instagram pribadi, memakai hashtag. Perlombaan ditutup terakhir mengoplap Senin 7 Desember 2020. AKP menang lomba berhak majalo uang tunai gudangna juara sada 1 juta, juara 2 750,
Juara Tulu 500, Juara Harapan 250. Informasi doho pendaftaran boima menghubungi Genesa Ipana Panggabian. Nomor telepon 081212 sada sia 008. Perayaan Natal Dewan Koinonia. Tema, mereka akan menamakannya Immanuel. Patu Pauma, hari Sabtu 12 Desember 2020, pukul 10 WIB sampai selesai. Tempat di Gereja HKBP Ramangun, nuansa botar doho biru. Pesta Natal Ibu itu diakses melalui live streaming YouTube HKBP Ramangun, Sudema Ruasni Huriata Madohoti Natali. Pendaftaran ibadah do informasi lebih lanjut boima menghubungi Merisa Sirait. Natal Dewan Marturia, Kamis 10 Desember 2020 pukul 10 lalu, seksi sending Dewan Marturia naik patu pahun ibadah Natal di gereja Marhite Jom Meeting. Sudema pangurus sending doho ruas Pinangido madohoti pesta Natali. Natal Dewan Diakonia, Rabu 10 Desember 2020 pukul 10, naik patu pahun tama pesta Natal nama baru dohot anak na sopot somarama somarina di gereja dohot live streaming. Pesta Natal ini dohotan utusan nama baru masing-masing 2 halap siang ganup wik. Sipul pertanyaan di pasaha masih palas roha Natal pukul 10 sesuai dohot jadwal nanti notoni diakoni sosial dohot di Papua B tu situa wik nabe. Kunjungan na sudah gugu. Obar tu pesta Natal seksi diakoni sosial HKBP Ramangun nunga di patupa kunjungan tuakta na sudah gugu ima di hari Kamis 3 Desember 2020. Jalo wik naung di kunjungan ima wik Durensawit, Balak Sepeda, Kampung Pertanian, Kayu Putih, Kampung Polri Rawasari, Cempaka Putih, dohot wik Penggilingan. Jadwal kunjungan berikutnya ditotuh seksi diakoni sosial do situa wik nabe. Pelayanan khusus do dewan-dewan, boima di Bereng, di Harotas Titing, manang duet HKBP Ramangun. Titing na nang Marbagas. Nang majalo pasu-pasu Parbagas umma, Sanggam Johannes Situmeang, anak Niamata, Darwi Situmeang, Tubuninata Hokma Yeti Borusi Majuntak, ruas ni HKBP Ramangun, wik Sunan Giri Kayu Jati. Doho Oroanna, Nahomi Lestari Manurung, Boru Niamata, Situa Monggur Manurung, Tubuninata Romauli Saragi, Boru Sialagan, ruas ni HKBP Jatiasi Bekasi. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Desember 2020, pukul 8 WIB di Gereja HKBP Jatiasi Bekasi. Titik paduahon, nang majalo pasu-pasu Parbagasoma, Prengki Johan Liberty Sitio, anak Niamata Biner Saragi Sitio, Tubuni Inata Linceria Boru Pardede, ruas ni HKBP Resort Tanjung Priuk Timur, Doho Orwana, Irawati Luciana Putri Boru Hutahayan, Boru Niamata Bistuk Mangapul Manugari Hutahayan, Tubuni Inata Krishna Malasari Boru Siregar, ruas ni HKBP Ramangun, wik Kelapa Gading. Pamasumasuon hari Sabtu 12 Desember 2020 pukul sia di Gereja HKBP Resort Ramangun. Nang majala pamasumasuon Parbagasoma, Pebrin Kristopel mengatur na 70, anak Niamata Sau TP na 70, Tubuni Inata Purnama Boru Situmorang, ruas ni HKBP Resort Ramangun, wik Pulau Mas Kapung Baru. Doho Oroana, Leli Ningsi Ardina, Aprilita Boru Siagian, Boru Niamata Edison Siagian Nahinan, Tubuni Inata Herdina Boru Pangaribuan, ruas ni HKBP Pondok Ungu Permai, Resort Harapan Jaya Permai. Pamasumasuon hari Sabtu 12 Desember 2020 di Gereja HKBP Pondok Ungu Permai, Resort Harapan Jaya Bekasi. Titing nang Marbagas,
Nunga majalo pamasu-masu perbagason Agus Baginda Pamungkas Pangaribuan. Anak niamata situa doktorandus mangihut Tony Pangaribuan. Tubuh ni inata Flora Sintauli Boru Siagian. Ruas nia KBP Rawamangun wik balap sepeda. Doho Orwana Poni Magdalena. Boru niamata Idar Sudarsono. Tubuh ni inata Susana Srikamti. Ruas ni gereja Paut Lanut Surya Dharma Kalijati Subang. Pamasu-masuk di Patupa di hari Minggu 20 November 2020 di Gereja Paut Lanut Surya Dharma Kalijati Subang. Tuhatama nama masu-masu nasida akan naing manang nang majalo pasu-pasu perbagason asa gabe parsaripion na dingga di joloni tuhatta. Ruas na baru. Keluarga putra Ari Anggara Sitohang SH Damaris Boru Silalahi, alamat Jalan Pemuda nomor 30 RT Sada RW 2, Ramangun, Jakarta Timur. Ros yang gereja HKBP Resort Lubuk Pakam, Wik Ramangun Tegalan. 2. Keluarga Juni Usman Hamonangan Silalahi, Wulan Sari Marasito Boru Purba. Do Sahalak Yanakon Nasida, alamat Harapan Indah Grand Ara Residensi, Damar SA12 Blok nomor 8 Bekasi, Rosian Gereja KBP Pangkal Pinang, Resort Bangka, Wik Penggilingan. Ruas Namoding. Nah di hari Minggu 20 November 2020, nunga jumulo modik sahala ama ruas ni Huriata, Usman Simajutak, umur 60 tahun, inabaluho ni Nata Herlina Borusi Tumorang. Alamat Jalan Raya Bekasi, kilometer 10 RT 4 RW 4, nomor 5 Jatinegara Kaum, Wik Jatinegara Kaum. Tudian hari Senin 20 November 2020 di TPU Pondok Kelapa. 2. Nah di hari Minggu 20 November 2020, nunga jumulo modik sahala ama ruas ni Huriata, Johnny BH Sihombing, umur 54 tahun. Inabaluho ni Inata Ellen Joseph Boru Sigalingging, alamat Jalan Supriyadi nomor RT 2 RW 4 Utan Kayu Utara, Wik Utan Kayu Kayu Manis. Kemudian hari Senin 30 November 2020 di TPU Pondok Kelapa. Tolu. Nah di hari Selasa 1 November 2020, nunga jumulo modik sahalak ama ruas ni Huriata, Robert Lumbanturuan, umur 60 tahun. Inabaluho ni Nata Lasta Lastri Boru Parhusip. Alamat Kapling Bahagia Jaya RT Tolu RW Pitu nomor 50 Sia, Kelurahan Pejuang Bekasi, Wik Penggilingan. Kemudian hari 3 Desember 2020 di TPU Mangunjaya Bekasi Utara. 4. Nah di hari Jumat 4 Desember 2020, nunga jumulo modik sahala ama ruas ni Huriata, Herman Tanda Sitorus, umur 62 tahun. Inabaluho ni Nata Hok Maida Boru Marpaung, alamat Kompleks Pertamina, Jalan Mundu 2 nomor 4, RT 12 RW 4, Kelurahan Jati, Pulau Asam. Kemudian hari Sabtu 5 Desember 2020 di TPU San Diego Karawang. Tuhat tama na mga leong gugu, doho pangapuliot keluarga na marsitaononi. Pilih doa kau ni buah tajahama di arotas titing nau pinarari ni Huriata di pasu-pasu debatama akabarita masa dohot ulaun si patu pota bae sangap di guarra sonima titing di Huriata di Minggu sadarion mau liate. Marede ita sian bukede nomor 40 ayat sada dot udutna. Los me
Bapa sonang marohata martangi yang mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhut naruha. Imana mangaramuti ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami hina nami nang dihita saluhut na horas madihita. Jala pasaton nami ma dia palatikion selamat Advent madihita saluhutna. Di hamuama nami na nami nang dihita saluhutna di minggu Advent na padua honon di pakulingi debatado hita di pamujiota sian hata ni debata na tersurat di Psalmen B25 mamuka mai sian ayat sia rodi ayat 14. Psalmen B25 ayat sia rodi ayat 14. Songonom mahatan debatan na tersurat di si tapa YouTube ma di bagasa rohat tabi. Roha nama natap tutiki hatuaun sugut. Sai tangi honokku do manang aha nanidok ni debata Jehovah. Ai di parbaga do hasonangan tu bangsona, dohot tu aka naniasianna, asa ulang mula nasida tu haotoon. Tongod do donok do hatuaonna, diaka nama kabiari ibana. Asamian muse hamuliaon di tanonamion. Asa pajupang sogot asini roha dohot hasitongan. Jala masiuman hatigoran dohot hadameon. Asa martubur siat tanoi hasitongan jala hatigoran manatap sian banua gijang. Sai lehonon ni Jehovah do huhut nadinggani. Jadi lehonon ni tanonami ma parbuena. Merdalan ma hatigoran di jolona, jala patongonon nama lakana sida tudalan. Ima sahatna. Di hamuama nami nanami nang dihita saluhut na dinalaho mencapai tujuan saya didok aka napistar do madok hatana songonon. Tak satu jalan menuju Roma. Itu kan? Amang inang. Lau mandapot ton na sinakaban ni roha. Saya didok do tak satu jalan menuju Roma. Gudang dalan. Lau mandapot toni. Itu? Amang inang. Gudang dalan inna. Ay buasa mau to ay saya lalak holanon. Sianap buido. Umpamana sian Medan laho tu Jakarta tu Rawamangunon. Dakkolan na siap pesawat. Ay buido sian laut inna. Buido sian darat inna. Buido marsabuk-sabung inna. Molo di Portibion toho manian hata nama dok tak satu jalan menuju Roma. Alai molo di hapor seawon molo tabuka Yohanes 14 ayat 6. Dang marlaku hata nama dok tak satu jalan menuju Roma. Sada do dalan menuju madapoton haluau. Sada do dalan di bagasan ngolutta laho majalo haluau na di patupa debata di bagasan ngolutta. Danga dong nasahat tuamai anggoso dangau Tuhan ido. Ade. Danga dong nasahat tuamai anggoso marite Tuhan Yesus Kristus. Hanya satu jalan. Jala amanginang di minggu apenon. Nunga sahat tuhita haluau ni jala naing di papatar haluau ni. Marhite hasangapon haroro ni Tuhan Yesus na paluahon. Ido wenna didok di tema minggu tasadarion nunga jonok haluau ni.
papataron nama haluau ni. Allah akan menyatakan keselamatan yang telah kita terima melalui kedatangan Kristus Yesus. Atau molo nungajonok Tuhani dungo jala radi hita managam. Ahado putih hatta marhite pesalmen 85. Naparjolo sahali amanginang di napaimahon haroro ni Kristus padua hali honok kita. Memang partikian nagok hamaulud do. Ragam do akan nabui masa. Hatan debata takas di B25 ayat sia di dok. Naparjolo disungguli hita unang gabe mulak maoto ngulum dung di jaloho haluaun. Unang gabe mulak maoto ngulum. Waduh, jol mana mau to? Buido hita mau to? Molo dirok na mau to dang na holan istilana. Naso adong parbinotoan na daong. Orang pintar sekalipun boido disada partikian gabe mau to. Unang gabe mau to ngolum. Molo di nunang gabe mau to adong do haluau nang di jaloho, adong do padonganion ni debata nang di papatar di bagasan ngulum, unang gabe mau to alaulo do portibion mangela-ela hita palalapon ngulutta papurupon pakirimota tu debata. Dia do nama bain mau to hita. Parjolo sahali dok ni pikiran. Beban hidup yang menguasai baik itu pikiran kita, baik itu hati kita, seringkali membuat kita mau to tarjol mamaho. Molo didok tarjol ma tarsunggul mai bana. Ito didok ma tahe. Basa saya hola nihu pikiri. Ayadong do debata. Ala halak nama oto dang dirajumi bana hagogoon ni debata be. Ay pikiranna, rohana, gogona, ido na dipangasahon ni bana. Unang mauto ngulum. Asa di bagasan ngulutai nungata jalo haluau nasiat debata dada hola tapeok buti i tiki malua dakuwoto hita nau piga hali mangida akayanak kon ni ruas ni huriata manang akayanak kota manang pahoputa nau makatidakon hapor siaun didok tiop ma tupal hanguluami unang adong mabuat adong do namanako adong si bulisi. Bahwa iman kita tidak hanya kita pegang saja, alai ikom martupur don, ikom magudang doon. Jika kita hanya memegang iman kita tanpa bertumbuh, tanpa berbuah, marua do, ay namate do, hapor siaoni molo so mar pangulaon, molo so mar parbue. Atong bohado asa unang mau to, takas didok di ayat sia. Sai tangi honokku do manang aha nanidok ni debata jahuba. Kunci untuk tidak asa unang mau tong ulutta sai tangi honokku do hatani debata. Asa unang mau to tentu hatani debata ido nasai meruamang tatangihon. Ai sarupa doi
molo halat na paimahon asa unang mau to ibana ulo do sipata mangaluli aktivitas na marede hibana so terasa ngamerdalan partikian molo do pikiran na marede ibana ipuji ibana Tuhani asa marhua asa unak kola tu persoalan ni pikiran na ale pasangapod de bata molo pesalmen madok asa unang mau to ngulum tangihom mahatan ni de bata hanguluhon mahatan de bata napadua hon dipasuang manang dipulihkan debatado ngolu nani hahulungan dipasuang dipulihkan debata ngolu nani hahulungan amang inang dohot dihita saluhutna sude do hita makirim di tonga-tonga ni situasi natadopi adong pemulihan apakah itu pemulihan di dalam hubungan rumah tangga natoras tu yanakon yanakot tu natoras apakah itu pemulihan namarhamarangi mariboto apakah itu pemulihan di bagasan ngoluta parkarejoata apakah itu pemulihan di bagasan situasi zaman nuaing alani virus corona adong pemulihan di bagasan ngoluta dipaingot kita pemulihan na di bagasan ngoluta na the best yang terbaik bukan berdasarkan kekuatan kita kemampuan kita alai sian debatado dia do pemulihan ni marita pemulihan ni di patadao debatado holong ni rohana tu bagasan ngoluta wujud pemulihan yang dilakukan Allah kepada kehidupan kita adalah tanda kasih-Nya. Tokinai pajojorhon nama akayana kota pahuputa di dogma ai songonodo balgani holong ni roha ni debata. Pola do ini sedo anak nana sesedaido kan di lehon. Pengorbanan dalam pemulihan itu tidak tanggung-tanggung. Asa dipasuang debata. Boado halat na dipasuang debata. Dapotan hagugoon maibana. Boado halat na dipasuang debata kembali kepada status yang baik yang merdeka. Boado halat na dipasuang debata na bentuk senyum nibana nasongonon u terbalik gabe u na tikos molo u terbalik nyomai tutoru tadado do pikiran ni amat taibah inat taibah basa mau bakol senyumna dipasuang debata gabe u na tikosi maibana bah nampe do pikiran na alai say senyum do tebudu mamiring pardopahan ni amatay sonang ni hilala so makatai do peibana ngay torsonang ni hilala di labung na ay senyum nai mabahen haguguun isodo di pasuang debata patoluhon ikon martomu do pengampunan, kasih, keadilan, dan kebenaran serta damai sejahtera. Ikon martomu do. Wado na martomu amanginang. Molo martangiak kamu, wado martangiak kamu. Atik pe memang di bibeli dangadong didok ikon songono nate. Dangadong tarsurat didokon ikon lepit songonon baru songonon alai molo didok di bibel tai molo martangia ko sordak masuk maho tu bilutmu lepit martangia maho martomu molo martomu ninna na kanan dohot kiri bersatu molo martomu inna adong koneksi yang pas asa boi
masih rainan, asabui masih jaloan, molo martomu ibana cocok, molo kainan waing didok molo martomu ina matching, ay baru molo sadaina, setabi marpakaian baju na coklat ibana, rok na coklat, alai sepatu na merah, baru dok kamu inang. Dia do inatan ina. Gabe marbendo mamuse ibana warna hijau. Martas mamuse ibana warna tabo to mai. Ay nang putus do tali limana. Manang ama ngalo semangat marnatal. Ngau jait jasu inna. Ngau patu pak. Ijek majas nai warna coklat, ay warna emas dotokan, nah, warna emas. Nah, alai marsipatu maibana warna hijau, ay maul do lulua sipatu hijau, sepatu ama, ina do namura lulua sepatu hijau, anggo ama maul do ateamang, jarang doi, asa baga idaun nihala, anggo rohannya. Baga idaun nihala inna marsipatu hijau ala langka marsipatu hijau maibana ngecereng saya hijau nih songon inganan pilihat tei bah dang martomu dak cocok dang matching gabe hona siatan ngolutta ikom martomu do. Hidup orang yang menerima keselamatan, tak kala dia dikatakan menerima keselamatan harus juga sejalan dengan apa yang dia lakukan, apa yang dia perbuat. Tidak hanya menerima label orang yang diselamatkan. Jot do hita, ainga di ho haluani nga, alai ulauna marhua, tokin yang kak HP na saya mergabus. Tokinnya makuling abena mergabus. Ngai dia ho, ay jonok na mau, na habe dang mertepia dobe. Ikong ngolu na matching do hita baik di holong ni roha. Sai di hatahon holong ni roha alai na ruar siapa manganna pura dohot na asing. Sai di hatahon hasitongan, hatikuran. Alai saya dipagosa-gosa halak na asing. Saya dihatai hasitongan hatikoran alai mardikan ibana. Dia kaama martanga pudi ibana, dia kaina martanga pudi di ibana. Ado no martanga pudi. Tak songonon menggek-gek tu pudi. Asa di pudi tangat dang. Alai marhua martanga pudi. Ra kurang atusi boto kana poso. Kalau martangan pudi katanya, kata orang tua kita, memberikan diam, tidak adil. Dia memberikan kepada si A, si B enggak dapat. Dia memberikan kepada si B, si A enggak dapat. Dia memberikan kepada orang tuanya, mertuanya enggak dapat. Dia memberikan kepada mertuanya, orang tuanya enggak dapat. Kan itu? Apalagi dalam Natalon. Molo tatuhor do pakaian ni natuata tuhor pakaian ni simatuam. Molo tatuhor do pakaian ni simatua ingot natutuam tuhor pakaian ni natutuam. Bunang asa jagar bidaun ni simatua tatuhor bajuna alai namanubuh kita pe merhua tahalupahun. Iko martomu do. Napa upaton. Jonok haluauni di bagasan ngulu halak namarujahan tu debata. Bahwa keselamatan itu telah dekat. Kalau dikatakan telah dekat bukan berarti bisa kita ukur dengan waktu kita. Mulai dirok jonok nunga rone. Nunga managam na mahita
di bagasan ngulutta socon di jolutta nama adiga sahat taingot ma. Jangan waktu kita pakai untuk waktu Tuhan. Waktu Tuhan dengan waktu kita tidak sama. Unang lalap kita menghitung-hitung. Atong di bagasan apenon di dama di bagasan ngulutta. Dia donaing ulah honota di adpen napa dua honon. Parjolo amang idama holong ni roham. Dohot holong ni roha ni debata. Mari kita lihat kasih kita kepada keluarga kita, kasih kita kepada anak-anak kita, kasih kita kepada orang tua kita, kasih kita kepada orang-orang di sekitar kita. Dengan melihat kasih Allah. Bahasa ikoni Daud holong ni rohan debata. Dakkea tungguon ni debata balos ni na dibahen debata holong ni rohana tuhita. Karena itu jangan harapkan balasan dari apa yang kamu lakukan. Dakkea tungguon ni debata dia ngahuliat tu hoon. Dia do leono mutuau. Dangi ida majo holong ni roham. Napa duahon? Ida mahasa tiaummu di ngulum. Ida mahasa tiaummu. Kesungguhan hati kita. Orang yang bersiap menunggu Tuhan tentu ikon memiliki kesungguhan hati. Asa unang mau to ibana. Molo marsitu tu do ibana. Tang lalap ibana di bagasan. Ngulu di hasianganon. Alai molo alang do rohana. Uluma lalap ibana. Napatuluhon. Idama dame di roham dohot di keluargam. Lihat damai sejahtera itu adakah dalam keluarga kita? Mulai demam-demam dang nasude demam gabe corona alai boy do holong ni rohai demam-demam ngalian mohop tapature ma di bagasan advenon ido di jauh hita asa di bagasan ngulutta god dame. Karena orang yang mempersiapkan diri untuk kedatangan Tuhan harus hidup di dalam damai. Na paupaton idama hati goran dohot hasitongani di bagasan ngulum. Molo adong nahurang pature ma bican diliot debata partikian di ngulum. Molo adong nahurang pature ma bican dilo debata partikiani asa go dame jala marhasona kita songona didok di ayat na parpudi nakin merdalan mahati goran di jorona jala patongonon na malakana sida tudalan nadinggani patongonon na bagaimana kita berjalan Allah menunjukkan jalan yang baik nagok dame totu dinapai mahon dalan nadinggamma di bagasan nguluta. Hola sada do dalan asa sahat kita tu amai songon nadidok di Yohanes 10 ayat onomido. Molo portibion madok songon lapar jolo nakin tak satu jalan ke Roma lau madapot to nasinakapan ni rohata molo naing madapot to surgoi hita. Hola sadado dalan di bagasan nguluta ima di bagasan Kristus Yesus. Atong unang mau to hita dungo hita managam haroroni Kristus. Selamat Advent napa dua humma di hita salhutna. Amin martang yang mahita. Mauliati mali Tuhan di asi dohot holong ni roham. Nama nungguli hami di apen na padua honun di nama nagam harorom hami ali Tuhan
padungo partodion nami, padungo holong ni rohanami, padungo ngolu nami laho, papatarhon hasitongan hatigoran nasiakui. Asa martomu saluhutna, haporsion nami, nang ulaun nami, nang pakkatayon nami, nang parlakan nami. Haporsion nami, dohot ngulu parumah tanggaon nami. Asa go dame saluhutna, pasu-pasu maruas ni huriam, HKBP Rawamangun nang parhaladona. Tarumobi ruas ni huriam, nama dohoti ibadah parmingguon dia palatikyon, baik di tonga-tonga ni gerejaon nang marhite live streaming. Ali Tuhan pasu-pasu saluhut poparan ni ruas ni huriam. Siandak danak remaja na poso na madohoti parsikolan marhite daring. Homa Tuhan na mangalehon bisuk dohot apistaran. Asa marhite habisuhon nasiakko dapat nasida na pinarsita nasida. Atik peha maulon alani COVID-10 siyaon. Alay unang maigabe pangabati di nalaho dungo hami unang maoto hami di hasianganon managam harorom. Pasu-pasu nang ruas ni huriam di keluarga muda na makirim parbue ni bortian. Homa Tuhan na mangalehon nadinggan. Homa na masumasulo perkarejuan nasida. Nang amanami nanami ruas ni huriam. Toktong di bagasa pangaramo tiom muma parlakan ni ngulu nasida. Dongani Tuhan. Jak kaulaw parkarejuan nasida pasu-pasu gabe bohal ni ngulu nasida. Bahen marparbue godang sa marulupulup nasida. Debatapar denggan basa. Tuhodo pasatami nang akan natutuan nami. Lansia na mabalu na somarama somarina sarihon ngulu nasida. Pahot hapor siyaon nang pakirimon nasida. Toktong di bagasa parlinggo mamuma ruas ni huriam akan natutuan nami. Pasu-pasu Tuhan ruas ni huriam na di bagasan arsak habut ni roha ala ni hamatean nang ala ni boban ni ngulu homa na mangapuli nasida. Homa Tuhan na manukoli nasida mangalehon hagugoon di bagasan haporseaon ng pagkirimon. Sa margugo nasida dapotan apul-apul nasida siyakko. Pasu-pasu ruas ni huriam. Natungon di bagasan parsahiton. Napeag di bagas nang di rumah sakit. Apehom matangamu na badiay ali Tuhan. Mangalehon hahisaron. Mamasu-masu nasa ubat na dipangan nasida. Tarlumobi di nanami Evangelis Kristen Boru Lumbat Toruan Sianwik Penggilingan na dirawat di Rumah Sakit Primer Jatinegara. Nanami Saur Boru Simanjuntak Wik Kayu Putih Kapling Polri na dirawat di Rumah Sakit Murni Teguh. Inanami Nyonya Paranginangin Boru Pajaitan Wik Cipinang na dirawat di Rumah Sakit Pon Cawang. Las Maria Boru Pajaitan Wik Penggilingan na dirawat di RSPAD. Amanami amang Situa ML Panjaitan Wik Kampung Pon na dirawat di Wisma Atlet. Inanami inang Nyonya Sintua ML Panjaitan Boru Purba Wik Kampung Pon na dirawat di Wisma Atlet. Amanami MV Sitanggang Wik Kampung Pon na dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Amanami amang J. Situmorang Wik UKKM na dirawat di Jabu. Juliana Alfrida Siahan Wik Cipinang dirawat di Jabu. Bambang Hutapea Wik Pulau Mas Kampung Baru pemulihan di Jabu. Inanami Nyonya Naiborhu Boru Sitorus Wik Rawamangun Sada na dirawat di Jabu. Amanami Situa Radot Sinaga
wik Jatinegara kaum na dirawat di Jabu. Pantas Sinurat wik Kayu Putih pemulihan di Jabu. Lauren Simanjuntak wik UKKM pemulihan di Jabu. Rista Sianturi wik UKKM perawatan di Jabu. Minar Lubat Tobing wik UKKM pemulihan di Jabu. Nanami Nyonya Sitorus Boru Tabunan wik Pulau Asem na dirawat di Jabu. Inang Nyonya Sintua Lumbatoruan Boru Tasoid wik Rawamangun Tegalan na dirawat di Jabu. Inang Nyonya Pehu Tauruk Boru Sihombing wik Kampung Ambon na dirawat di Jabu. Mareti Boru Sirait wik Rawamangun Sada na berobat jalan. Amang Asida Balok wik UKKM na dirawat di Jabu. Inang Nyonya Sintua Jenenggolan Boru Silalahi wik Rawasari na dirawat di Jabu. Inang Nyonya Tambunan Boru Sirait wik Gangkana na dirawat di Jabu. Aspita Boru Tampu Bolon wik Kampung Pertanian na dirawat di Jabu. Inang Nyonya Jesihite Boru Sinaga wik Rawamangun Tegalan na dirawat di Jabu. Florida Boru Manalu wik Rawamangun Sada na dirawat di Jabu. Edison Naiborhu wik UKKM na dirawat di Rumah Sakit Primer Jatinegara. Samuel Oloan Simangucong wik Cipinang na dirawat di Rumah Sakit Alvernia. Ali Jahuba di Bata dia kadongan nami na tungon makirim hahipason na siyako. Patu pamaho bartu lomo ni roham dohot halongangan na pinatupam. Pasu-pasu manasida ng keluarga, say pargugoy lau patupahon hama malum tunasida. Pasu-pasu ng huriam ali Tuhan, huriam HKBP, Rawamangun, Parhalado, Padita, Parhobas, Partohonan nang naso partohonan do saluhut keluarga nasida. Di bagasa pangaramotiom muma, patawon nasida marhalado marhobas, asa marsangap guarmu nabadi. Pasu-pasu nang sakap ni huriam HKBP patupahon sinode godang periodik. Homa Tuhan na manjongjongi na mangalihod dame asa disaluhut perdalanan sinode godangi bahen hasangapon di guarmu nabadia. Nang pamiliton ni nagabe pimpinan manang uluan di tonga-tonga ni huriam HKBP. Homa Tuhan na patuduhod dalan na dumenggan. Nang hubuak kami di piga-piga daerah na patupahon pilkada di daerah-daerah. Homa Tuhan na mga liod dami. Asa saluhut na mardalan dohot denggan di negara namion. Gonggomi ma parsahalay masaluhut panggonggomi di tonga-tonga ni negara namion. Lehon bisuk na siyako. Atong pasikop matuhan pamujion nami di apen na paduahonon. Holan mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus martangya kami. Asimaroham. Amin. Tapuji matuhata marhite de nomor 40 sada ayat sada dohot udutna huhut papungupelia kita. Sai jagun mahaja
Rade mahita jongjong saluhutna. Tapa sahab mapiliat tatuado pandebata, tapa uduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mitu hami. Salam girgir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwagi jang say pinarbadia magoarmu. Say ro maharajaummu. Say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwagi jang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot lasni roha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahu. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di parsaur humma damena tu todim. Amin. Amin. Di hamu amanami nanami hami saluhut parhobas padita situa dungi song leader do pemain musik dohot multimedia madok tu hita saluhutna selamat hari Minggu selamat Advent napa dua homma di hita saluhutna Tuhan mama masu-masu tetap menjaga kesehatan cuci tangan pakai masker jala di batau debata mahita mamulus ari-arion. Tuhan memberkati.